Tama kami? Yeah! Muntik na. Dalawa tayo. Yeah! Muntik na. Galing mo. Magaling yan. Malakas. Kasi Mae. Galing mo. Tandaan Mae. Wala. Dandahan lang. Magdadagdag. Galingan nyo. Dalawang pisos po ka patayo eh. Di ba? Tayo ng isa. Mga to eh. Talaga. Kaya mo yan, Bibi, oh. Yung nakadala ko rin ang bilis. Dalawang sunod ah. Yung yan, naka-pink. Si ano? Uy, malapit na. Sige, kaya yan, kaya. Uy! Yun, medyo okay na yan. Hindi, di 20 lang yun. Ay, sana, Bibi! Bibi, sige! Dami to, para Abigay laang ay away-apang pa ay. Katuwa. Oo, pinaghirapan eh. Lahat naghirap. Sige, kaya mo yan. Isa na lang. Siguro dalawa na lang. Isa pa. Sige. Dahan-dahan lang. Concentrate. Uy! Hati tayo, hati. Sige. Sige, Lolo. Hati daw kami ha. Pag tutumba ka, madagdagan mo. Ay! Dagdagan ni Lolo yan. Dagdagan ni Lolo. Dagdagan ni Lolo. Ay, naku, Sige. ano ba yan? Sige, sasamahan ka namin. Love us. Your great commandment to love you, O God, with all of our heart, our soul, and our mind, and to love each other. Then others will know we're truly your disciples if we have love one for another. Let us love in truth. Let us have grace and patience with one another. In your name, Jesus, keep us safe as we go home. Amen. Amen.